mungkin di saat kemarin kita berhappy-happy dan kucing dengan keistimewaan yang plus dengan perfectnya sebuah kecantikan dan seganteng-gantengnya kucing. Hari ini kita ngelihat dengan kekurangan dari masing-masing kucing yang kita piara. Ini mengharukan loh. Mungkin ada yang matanya satu, kakinya satu. Jalan. Seperti salah satunya ini contoh kekurangan dari makhluk hidup yang kakinya tidak sempurna. Whatever itu, mereka tetap masih kita kasih prioritaskan untuk bisa show up dan memotivasi para owner kalau dia bisa ikut show. Dia pengen yang ada alasnya. Kalau kayak gini dia nggak suka. Di rumah dia suka di kafe. Kopi. Saya. Bukan. Salah sebelahnya. Ngeliat mata. Mata. Siapa ownernya siapa? Ada berapa di rumah? Ada berapa ekor di rumah? 200-an. Rescue semua? Iya, rescue Mbak Dita. Rescue, Iya, Parung. Rumah kucing Parung. Oke. Anak ini nggak tahu dia kenapa. Bang, mukanya belah. Nah, dia lebih ngerasa bahwa semua dia lahir normal. Dia merasa bahwa dia normal. Dia merasa bahwa semua kucing seperti dia. He is the happiest cat. Dia nggak pernah Merasa kekurangan. dia pede, betul kan? Dia pede, dia nggak pernah ngerasa yang dia minder karena dia merasa bahwa dirinya sama seperti kucing-kucing yang lain. Dia nggak ngerasa bahwa dia yang paling minta, yang paling suka menarik perhatian orang buat seolah-olah manggil. Dia nggak mau dikasihanin karena memang kita nggak ngerasa kasihan. Ketika semua kucing udah masuk di sini, dia yang I wanna play seperti itu. Karena memang dia seperti itu. Dia bukannya dia ada gangguan, tapi pada saat ini dia lagi excited dan dia merasa semuanya kucing seperti ini. Bukannya karena dia kesakitan. Cukup baper sih di awal-awal. Iya, memang. Bukan karena mereka secara penampilan mereka, tapi kadang-kadang ada perasaan yang mereka minta dipanggil, mereka minta main, mereka minta ingin menyampaikan sesuatu sebenarnya. Tapi secara umum dari semua bilang kalau sampainya pertama terima kasih untuk owner. Yang kedua, yang tak kalah pentingnya bahwa mereka ini pesan sedih siapa juga. Mereka itu nggak pernah ingat dulu mereka kenapa. Jadi kita mau nyakin mereka kayak mana aja mereka akan lupa. Mereka nggak pernah ingat. Mereka nggak ngungkit tuh mereka kenapa. Yang ini kenapa, yang ini gimana. Mereka cuma cerita aja apa yang terjadi sama mereka saat ini, apa yang bikin dia bahagia saat ini. Jadi kembali lagi saya challenge dari mereka bilang kalau mau nyakitin aku nggak apa-apa silakan, aku nggak akan lupa, aku nggak akan ingat, aku akan lupa. Dan nanti akan ada orang lain yang ngebantu dia dan dia jadi happy kayak mereka happy. Mereka nggak tahu mereka kenapa dulu, ada masalah apa, itu kita yang selalu mungkit jadi itu buat cerita. Tapi kenyataannya 145 dia nggak tahu dia kenapa, dia nggak tahu dirinya seperti apa. Bukannya mereka lupa, tapi mereka lebih, ini yang menjadi pelajaran juga bahwa mereka lebih I need to move on. Itu yang paling basic sih, mereka menyampaikannya seperti itu. Aku perlu
aku move on dan aku udah bahagia. Kucing nomor 137 my second best. Ya yang bintang. Tadi siapa ya yang suka jadi kapet yang mana ya tadi? Yang 136. Tapi dia suka gosip. Suka gosip, saya banyak dapat cerita dari dia. Tapi ini ya, satu contoh, satu apresiasi bahwa kucing nomor 141 ya punya penampilan grooming yang cantik. Kita nggak memandang bahwa dia kucing yang bermata satu. Karena dia confident kucingnya dan kita melihat penampilan ini secara utuh. Saya tutup mata semua, tidak ada kekurangan. Tapi justru di sini adalah keistimewaan untuk my best cat, special needs cat. Yang lainnya, terima kasih. Thank you semuanya.